tupu mai i tagata e le mananao e aumai i tua, e tatala i tua le tagi lea a Tuiloma faasaga ia ma le tagi a Toelupe i le mataupu lea o Faamasinoga. O le avanoa la lea na tatala mai ia i latou e manao e faaauau le Faamasinoga. E le i aumaia e le Faamasinoga se avanoa e o atu ai nisi e avatu se latou mau e lagolago le tatala i tua. Leai. A le avanoa e o atu ai tagata e taofi le aumaiga i tua o le mataupu lea, ae o e saili le amiotonu lea na e pesepese mai nei Pulotu. Aua o le pese lava lea lea na pesepese mai le FAST i le latou anavatau. Saili le amiotonu. Rule of law. Saili le amiotonu. Ia, o le mea la lena lea na oo loa i le aso Lua, faatulaga mai loa, ia, muamua ua le taliaina e le Faamasinoga ia le talosaga a Falealili muamua, a le itumalo as an intervener, ua le talia. Muamua, o la ua e le tusa ai ma le finagalo o le Faamasinoga. Lona lua, ia, lea na sui fesili e Faamasino, e 7 tou molimau ia na aumai, ma tou affidavit ia na aumai tusitusia, molimau tusitusia. E leai ma se molimau o molimau nei o lo o faapea mai, ua tau le nuu, ua misa le tagata, ua susunu i le fale, ua i ai le mea ua i faamaoniga, ua vevesi le itumalo. Leai ma se mea tasi. Lona uiga, e matua le faamaonia lava tou mau ia mai. E lea la na dismiss ai loa ananafi, faatulaga ai loa le faamasinoga e fai i le aso. Ia, manatua la, ua le moomia loa la ia matou molimau o Namulauulu, ma Lauofo, ma au. Ona o lea ua leai ni latou tali mai i matou molimau. E le moomia foi la matou, aua ua leai se cross examination. Ia leai ni a latou tali mai. Ia ua lava na tau mai ia matou. Ia e le mafai ona tali mai ua logona faamaoni. Pe a? Ia, lea la ua faafofoga uma nei le Faamasinoga ma Samoa i le, ia, i le matou mau lea na talanoa atu ai. Ona o la e maua le recording na lea e saunoa mai ai. Lea na tatou faalogologo i ai, lea ua uma ona play i totonu o le fale faamasino. Lea e manino ia o lona leo, ia, o le leo o Tuiloma, o ana faamatalaga, e le i forsia, e le i faamalosia o lana faamatalaga, la faamatala sao lava e ia. Ua uma ona totogi mai muamua e 30,000 na sau ma